Ngo bamwishikide ngo ashaka ku mabuye n'ibitarabakoma. Ngo nabateranye imbere, tuzobaterana imbere gute? Gashaka baca baduha amasumu, nshuti yawe. Kabisa, kandi numvise ngo wowe umaze kugwishana katari gake ga Amadesi. Maze kuga sumu zitandatu. Iyindwi noca muri toilette. Yego, nzosengera muhira. Nkubita izina rya Data n'irya Mwana rya Mutima Mwiranda, amen. Wowe wibuka uvuga ati aya mafaranga namaze kuyaha umwana. Anje. Anje yarangiriye nabi. Anje wonyene yarampendagara, frère. Akamutupitsa ubupitsu. Kumva bakeneye kunyiba ivyo bisuma. Ibisuma ni babi. Rero nkikironka amafaranga nkamusohokana, nkamugira neza, akaryoherwa. Ewe, Imana icimbwira mw'ijoro ngiryamye, tiwakiguguwe tibika mu nda nagisuma gishikayo, ubu mbika ngaha. Aha mu nda. Bakubwiye wivuga amazina yawe mu Giswahili. Ni code y'akazi. Gerageza, gerageza. Code Gerageza. y'akazi, naho rero ngerageze. Soza kichwa. Soja kichwa. Za kimaso. Égale so. Peace danger so. You can play. Yego. Ni ikihe kintu kizimvye umaze kwigurira mu buzima? Timberland bace bayinyiba, bace bayinyiba. Cyo guhuza ari uwo muntu yayikwivye, mukorera iki ga Amadesi? Oya, noce namurya amenyo yo ku gutwi no ebana nomuyingirako. Yego. Hama ibindi navyo, uyu mutwe nambaye si bateri, twoyaga abicaranye barayaga. Ah, Moke na Mokenzi. Bakakubwira utoremwo umwe mushobora kubana mukagira urukundo, nawe wotora iki? Wotora nde muri abo babiri? Moniya. Kubera iki? Afise ibisusu, jewe nkunda abademu bavyibushe. Nuga nyene nawe umbonye uvuga ati ego, aha nihe. Ego. Nakahe kajambo babwiye? Bazopfa barushe nka pandaratete acigana. Hey wagwan, what's poppin', BJ? Ndabaramukije cyane, ndabifuriza amahoro n'imigisha mu miryango yanyu nkuko bitegezwa kumera. Let me say thanks to Baba Gati. Kinyamakuru ni Step Media. Kuri microphone Cox Killer aka Kagasuri Kishima aka Kagasuri Kageze n'Imana. Nkuko rero mubizi, atamwebwe ntatwebwe natwe dore kugira ngo tubazire amakuru mashasha. Amakuru mashasha mutwe meronga, kanda subscribe, ejo kanda subscribe, cugira na share kuri zoka muba mu wa mbere baronka amakuru mashasha. So guys, ladies and gentlemen, uyu mubona ngaho amasanamu dufise today ni Amadesa akabona mwarabyiganiro giheruka. Narabonye yuko mwagikunze cyane. Ni Amadesa, novuga yuko Amadesa banza kwanza uramutse abakunzi ba Step Media. Imana ibahezagire. Umwana akorotse ku manga, Imana icitega ibiganza. Mpore mpore. Biri gute rero ga Amadesa? Nuko ndashimira Imana kweri. Ya ibintu ni OG, bro. Ego. Amadesa. Sa. Nk'ubu bakubwiye ati uvuga Ego. amazina yose ufise wahawe n'abantu. Ya, ishoboy Amadesa boy shashike Amadesa boy nika umwana w'ubukiyaga n'abana bakeke ey sho n'abana barahona bombo kra ntawe uyankira Jeremy. Mugo Jeremy urimpamagaye sindagitaba. Kubera iki? Oya ya Amadesi numa y'ishamba. Ko numvise ngo witwa na petit frère wa Kiriko. Akiriku ndamwemera, ni sawa, Akiriku ni sawa. Amadesa, umunsi bimeze gute kwanza? Jewe ni sawa, sinzi nawe. Jane bon kweli, ndashima. Na ndashimira Imana. Ni ikihe kintu gishasha ubuzaniye abakunzi ba Step Media? Sa. Ni ikihe kintu gishasha uzaniye Gishasha. abakunzi ba Step Media? Yo, gishasha nokibura uyu mutwe nambaye ni bate, we nta makuru ufise. Reba mfise nakwiye. Yamenye rero, yamenye. Dutemure ico kintu gishasha utuzaniye kuri Step Media. Gishasha ni gushona. Gushona. Abana barahona tu nyabwete bamere bakarira abapampe bagapambuka. Uco twinjire mu turishako dushona, umviritse umunsi wa mbere ngira ku bapampe naciye mpampuka. Kabisa. Mpore. Amadesi, uno munsi turabona kuberewe, ninde yakwambitse? Jewe nama mberewe misi yose. Uno munsi urarengeje, wambaye agashati gasa neza. Imana ishimye. Mpore, nta makuru ufise. Ayo marori nayo biri gute? Ibintu biratsimvye, bro. Ibintu bigetse ku rundi rwego, ino shati yonyene nambaye n'umwana wo ngaha mukinana ntayo yambara. Ngiyi raba, aha nihe, aha nihe hehe? Amadeza. Sa. Dufise indirimbo Kirisese, tukagira na ahanihe. We niye ndirimbo yo kuryohera? Kirisese n'aha nihe. Je nemera. Oya, bose ndabemera kuko nta muntu amenya ejo. Tuzohwanira, turi ku isi bihenda amaso, bro. Kabisa. Yego. Naye muri izo ndirimbo zibiri niyahe wemera wowe? Bose ndabemera. Tegezwa kuvugamo imwe. Ngo petit frère nawe ni petit frère aha nihe? Ngo bamwishikide ngo aca ku mabuye n'ibitarabakoma. Ngo nabateranye imbere, tuzobaterana imbere gute? Gashaka baca baduha amasumu, nshuti ya. Kabisa, kandi numvise ngo wowe umaze kugwishana katari gake ga Madesa. Maze kuga sumu zitandatu. Iyindwi noca nda muri toilette, yego. Ya Madesa. Sa. Nuwa muririmbyi w'umukobwa wifuza guhura nawe? Muri vy'umudemu shaka guhura nawe? Natasha. Natasha? Yego. Uwe nawe niyo kihe kintu womusaba? Je nomubwira basi nande nkagenda nyene guhumagana nk'abandi bana. Nkaca muri rya masitiyo nyene apfumye ahantu heza. Yego. Nuwa muririmbyi umaze guhura akagukorera ikintu utazopfa wibagiye mu buzima bw'iwawe? Yego, urakoze, PUBG. Kabisa. Yego, ndakubwira uyundi Mutima, uyundi Big Fizzo, uyu kiriko urabizi weka ko tunasa honyene. Kabisa. Reka ce ejo twahwanye n'umubosi arahari mu modoka, yibaza ngo ndikiriku narariye ubuseriye, ngo warimvye ngo indirimbo neza, ngo ahanihe ndarya ubuseriye. Nawe. Rebane amaye 60 kandi mani muhetsagire ahari hose yubahwe. Yaratse ngo ndikiriku narariye ubuseriye. Narakuvuga amajambo menshi tanu byaranyerera candakawuka umuti w'ibanga ni guhora mpore. Kabisa. Naye amafaranga menshi umaze guha umukobwa? Sa? Amahera menshi umaze guha umukobwa? Mukobwa? Niyo batuvyaye, turabakunda, bro. Umubiri ntiwihangana, yihangana umutima. Yego. Mbere y'amafaranga menshi umaze guha umukobwa, wowe wibuka uvuga ati aya mafaranga maze kuyaha umwana. Anje. Anje yarangiriye nabi, Anje wonyene yarampendagara frère, akamutupitsu kumva bakeneye kunyiba ivyo bisuma. Ibisuma ni babi. Ni babi, niwe umaze guha amafaranga menshi, niwe umaze guha amahera Amafaranga. menshi. Anje. Niwe mukobwa amaze no kukubabaza. Muri 2014. Ntuzopfa uvyibagiye. Nukuri kwimana yarambabaje. Urazi ukuntu vyagenze? Bwamutweceho kuki? Aho ndanatse amabarafu mu Gihosha. Rero nkikironka amafaranga nkamusohokana, nkamugira neza, akaryoherwa. Ewe, kunyihakana. Naciye mbona ari muri bwa moto giheceho kuki nyine bugisohoka bwa bundi. Ndamubona mu yanje ni sawa, no kundaba ntiyanandaba. Ntiyagejeje. Narababaye. Imana icimbwira mu ijoro ndyamye, tiwakiguguwe tibika mu nda nagisuma gishikayo ubu mbika ngaha. Aha mu nda umwasi ifise umwasi ifise turagendana n'iyi nda. Iyi ntimvura saa 11 ngo genda uhige nk'inuma y'ishamba. Empore mbaza ikindi rero gishasha. Kabisa, Amadesa, bakubwiye wivuga amazina yawe mu Giswahili. Ni code y'akazi. Gerageze, gerageze. Kode Gerageze. y'akazi, eba naho rero gerageze. Ayayaya we bro, jesi n'Umutanzania. Oya, gerageza, gerageza. N'Umurundi. Urazi pica igeze kuba ku mujamara igeze kuntera inkuru. Mpore mba soza kichwa, soja kichwa za kimaso. Égale so peace danger so you can play. Yego. Aha nihe? Kabisa. Yeah. Ni ikihe kintu kizimbye umaze kwigurira mu buzima? Sa? Ikintu kizimbye umaze kwigurira. Ikintu kitsinye maze kwigurira? Je naco nobura. Oya, nk'ikintu kizimbye uvuga ati je ikintu caranzimbye. Timberland bace bayinyiba. Cyo guhuza n'uwo muntu yayikwivye mukorera iki ga Amadesi? Oya, noce namurya amenyo yo ku gutwi no ebana nomuyingirako. Yego. Okay. Sa. Umaze gukundana n'abakobwa bangana gute nka Amadesi? Hariho Anje, hariho Diera, hariho Anita. Uyundi muntu nta bandi. Kabisa. Biramaze gushika ukaja gusenga kubera urukundo? Nza gusenga? Kubera urukundo. Je sinzosubira gusenga, nza kubesha Imana nza kwiyurobeka ko. Ndi umunyavyaha, nzosengera muhira, nkubita izina rya Data n'irya Mwana rya Mutima Mwiranda, amen. Nzakugena mu mashengero tubaza, hari abantu garafire baza gusenga batwawe n'abademu canke n'abakobwa baba bagiye kurondera abagabo. Ni ikihe kintu wicuza mu buzima? Ikintu nicutse, kuba nakuze ndi fyete fyete, kubera ndari inzara abandi nabo bafungura. Nico kintu cambabaje. None ni wavyiteye cyangwa n'Imana yashimye kumera uko? Ntavyo nzi. Urugamba si urw'iwacu, n'urw'Imana. Yego. Nk'ubu bishitse ugahora n'umukuru w'igihugu, n'ibihe bintu bitatu wo musaba? Ikintu nomusaba, je ikintu musaba n'ukuri kw'Imana, akampa basi ahantu nanje mbaho nk'abandi bantu. Yego. Hama ibindi navyo, uyu mutwe nambaye si bateri, twoyaga abicaranye barayaga mpore. Amadeza sa. Baje nk'umugwizatunga aguhaye miliyoni 10, akakubwira ati ufise amahitamo abiri, kugenda i Dubai cyangwa kuronderera ngaho, uhitamwo iki? Noguma ngaha ngende hanze? Hari abagenda hanze bagaca baza barira ngo n'abadiaspora. Barira gute? Niwe Barira wogenda gute? hanze ukaza uturirira. Bahora barira gute? Nibarava za Canada zahe, bagaca bazana bicurikira ngo ntacyo dufise. None wocuma wigumira nga baza ugacuma ugorerwa nga? Abagabo bakoreshwa n'amadayimoni n'ukuri kw'Imana. Yego. Amadesa, Sa. hari umuntu yigeze kunyibira akabanga ati Amadesa ngo ni umuntu akunda abakobwa. Nta muntu adakunda abadema batakomeye. None so batuvyaye? Kandi numvise ngo bijya bintu urakunda kubikora gose. Jewe, umutibanga ni guhora mpore. Nta makuru ufise, nta makuru ufise. Nakubwiye rya jambo, umubiri ntiwihangana, yihangana umutima. Biramaze gushika ukaja mu rukundo kubera amafaranga, ugakunda umukobwa kubera amafaranga afise? Jewe rasi, jewe nta mudemu nkeneye azontunga. Oya. Harya umugabo arironderera. Jewe tashika indani mu mpangu, mu rupangu iwanje, nguratunzwe we Madesa. Jewe ntungwa ndi numa y'intungane, aho nza gutunga abo bagabo batunzwe sibo. Nakahe kajambo babwiye? Bazopfa barushe nka vandaratete acigana. Jewe Amadesa. nzokwirondera, ndi numa y'ishamba. Ni ingabo y'Uburusiya, sini nk'ingabo ya Kongo itinya urugamba. Kabisa. Ni ikihe kintu ukunda ku mubiri wawe? Uyu mutwe kichwa. Wari wowe wiyumvira. Nk'ubu baguhaye Monia Fleur, bakaguha na Mokenzi, bakakubwira utoremo umwe mushobora kubana mukagira urukundo, nawe wotora iki? Wotora nde muri abo babiri? Moniya. Kubera iki? Afise ibisusu, jewe nkunda abademu bavyibushe. Ruga nyene nabumbonye uvuga ati ego aharihe. Ego. Amadeza. Sa. Ntibirashika hakaboneka nk'umukobwa akakubwira yuko akunda rirya jwi ry'iwawe ryo mu gatondo? Sa. Ntibirashika akaboneka nk'umukobwa akakubwira ati je ndakunda karya kajwi kiwawe ko mu gatondo uvyutse? Ciyo mbyutse mu gatondo honyine mba ndiko ndarya imisaya, ndakwemeza. Nyemeza wihereje. Urayumva? Kabisa. Aba yashavuye, tuba twashavuye, tuba turi mu bihe bigoye, abadusuzuguye ubu bari muri nenene. Oya, nta gasu. Amadeza. Sa. Akenshi iyo uvyutse, ni ikihe kintu ukunda gukora? Iyo mbyutse mu gatondo ka kare, ndavyuka kubera jewe ndakubita ikimenyetso nkuko izina rya Data n'irya Mwana n'Umutima Miranda, amen. Imana tumfashe n'ukuri, umfashe umwanya. Yego, ti nukuri umfashe umwanya, ti nanje ndako nofungura. Nkaca nihorera. Kandi nta munsi n'umwe je ncana maremare, apana magufiya, kode y'akazi nkore. Kabisa. Amadeza. Sa. Ni ikihe kintu wobwira nk'abantu ko badukurikirana muri uno mwanya? Imana ibahezagire. Imana ibahezagire. Mugariko rero mwebwe murarura, reka ndabiyumvire. Ati Murarura. gute? Murarura. One bro, none ko. Ko mutampa umwanya, we nemera nawe yewe. Uca umpa umwanya basi nanje nkaryoherwa. Uno ndakuriye ngaha kuri ino si. Eme n'umunsi napfuye ntagiye umwanya uza kundaba ngaha. None Waze uzoca wihamba gute? Muzozane agaprimusi. Wapfuye. Ebana yapfuye ari umurasta, ari umupampe. Yego. Amadesa. Sa. Nk'ubu birashitse ubunyana urapfuye, ni ikihe kintu cokubabaza ubona yuko utoba warashitseko? Eme mfuye ni kwa Yesu, nikashatse gataya muntu ngirira nabi. Ni kwa Jesus. Amadesa. Sa. Sezera abakunzi ba Step Media. Imana ibayetsagire. Nababwiye inomero rero, 67 wisakate 960. Mpore. Iyo ni Ushaka indirimbo yawe basi ndakuririmbire iyo basi. uyumvamo muri kano kanya ushobora Vuga wewe indirimbo basi y'ubuzima, y'urukundo. Mbo hariyo wigeze kundirimbira yanjye yitwa Murine, sinzi ko buyibuka. Ya muline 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 nawapiga boxi Amadesa Boy ni umwana kega n'abana bakeye, aka soja kichwa zako wazaza gopasua kichwa Afrika shokete njaso sakimaso egale so bisite njaso you can ndazi nakana kuyindi rero icindyohera basi. Gose. Indirimbo basi cindyohera basi na jewe naririmbye. Uri umugenzi wanje, soma mbike wanje, uri inshuti yiwanje. Anje wanje ngo dutambe nzenzenze. Yes, yari Imana Amadesa. ibayezagire. Mwamwumvise, ni umwe mu bantu bavuga yuko abakeneye gufashwa, ni umwe mu bantu bavuga yuko ku muntu yifuza yabaye nimero yiwe ni mikashi nijya nyene Amadesa. 67 wisakati 960. Umuntu atankurenga kuri inosi aragahura na Yesu. Ciao ciao, basezere sezere bagire peace out, Amadesa. Imana ibahezagire. Rekana nabapfukamire ndabe iyo mitima yabo mibi irura ndabe. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Miranda. Amen. Kandi naguciriyemo. Reka se sengere Oscar, Imana imuhezagire. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Ndasengeye Oscar Fashion, Imana imuhe inkomezi. Amen.